Diolch yn i ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac ni'n cyflwyno'n hamser i ti. Ni'n gofyn i ti dywad ysbryd arno ac i fendithio'n hamser a byddwn ni'n daddoli mewn ysbryd a gwirionedd. Tyrddyn plith i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau'r gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 730. 730 tydi sydd deilwng oll o'm can fy nghreuwr mawr am Duw. Dyddoniau di o'm hamgylch maint bob awr yr wyf yn byw. 730 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrgweddi misol cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o'r mis sef gorffennaf yr 20fed. Fydd hoedfa nesaf pnawn sydd ym hanner awr 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gyda ni ganu tra'r un heistedd emyn rhif 135, 135.
Darlleniad o Eseia, penod 48. Eseia, penod 48 ac yn dechrau'n yr adnod gyntaf. Gwrandewch hyn ti Jacob, y rhai elwyr ar enw Israel, ac a ddeithant allan o ddyfroedd Juda, y rhai dyngant i enw yr arglwydd ac a goffant am ddiw Israel, nid mewn gwirionedd nac mewn cyfiawnder, cynnes hwy ei galwant ei hunan o'r ddinas sanctaidd ac a bwysant ar ddiw Israel, enw yr hwn yw arglwydd y lluoedd. Y pethau gynt a fynegais y pryd hwnnw, a deithant o'm gennau, a mi ei treithais, mi ei gwneithym yn ddisymwyth, deithant i ben, oherwydd i mi wybod y fod ti yn galed a thwar fel gewyn hearn a dalcen yn bres. Mi ei mynegais i ti pryd hwnnw, a droddais i ti cyn ei ddyfod rhag dywedyd ohonot, fy nelw a'i gwnaeth, fy ngherf ddelw, am taw ddelw a'i gorchmynodd. Ti a glywais gwel hyn oll, goni fy negwch wythau ef, a droddais i ti bethau newyddion o'r pryd hwn, a phethau cuddiedig yr rhai ni wyddyd oddi wrthynt. Yn awr y crewd hwynt, ac nid y dechreuad, cyn y dydd ni chlywais sôn amdanynt rhag dywedyd ohonot, wele gwyddon hwynt. Ie, nis clywsyd ac nis gwyddyd chwaith, nid agorasid y glist ar y pryd hwnnw, can ysgwyddwn y byddyd lwyr anffyddlon ath alw o'r groth yn droseddwr, mwyn fy enw yr oedaf fy llyd, ac fy mawl yr ymataliaf oddi wrthyt rhag dy ddifetha. Welem y fi ath burais ac nid fel arian, dywysais di mewn pair cystydd. Fy mwyn fy hun y gwnaf hyn, canys pa fodd ar halogyd fy enw, ac ni rodda fy ngogoniant i arall. Gwrando arna fi, Jacob ac Israel, yr hwnna elwais, mae fi yw y cyntaf a mi yw y diwethaf. Fy llaw i hefyd a seiliodd y ddeiar, am deheilaw i ar y chwantodd yn efoedd, pan alwy fi arnyn twy a gyd safant. Ymgesglwch oll a gwrandewch pwy ohonynt hwy a fynegodd hyn, yr arglwydd a'i hoffodd, fe wna i wyllus ar Babylon a'i fraich a fydd ar y Caldeoed. Mae fi eleferais ac a'i gelwais ef, dygais ef ac a fe a lwydda ei ffordd ef. Nesewch ata fi, gwrandewch hyn, ni leferais o'r cyntaf yn ddirgel, y pryd y mae hynny yr ydwy fynnau yno, ac yn awr yr arglwydd ddiw a'i ysbryd am hanfonodd. Fel hyn y dywed yr arglwydd y waredydd, Sanct Israel, mae fi yw yr arglwydd y ddiw, yr hwn wyf yn dy ddysgu di i wellhau, gan fain yn y ffordd y dylid trodio. O nawr andawsyd ar fy ngorchmynion, yna biasaid y heddwch fel afon, ath gyfiawnder fel tonnau y môr. A biasaid y had fel y tywod, a Capel dy gorff fel ei reian ef, ni thorasid ac ni ddinistriasid ei enw oddi ger fy myron. Ewch allan o Babylon, ffowch oddi wrth y Caldeaid, a llef gorfoledd mynegwch ac adroddwch hyn, treithwch ef hyd eithafod y ddeiar, dywedwch gwaredodd yr arglwydd ei was Jacob, ac ni sychedasant pan arweiniodd hwynt yn yr anialwch. Gwnaeth i ddwfr bystyllio iddynt o'r graig, holltodd y graig hefyd ar dwfr a ddylifodd. Nid oes heddwch, medd yr arglwydd, i'r rhai aniwiol. Byddai bendit Duw ar iair sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dy fron, ac i ddod nid trwy ein heiddiannau ni, ond yn dod trwy heiddiant y fab a'n gwiredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni yn diolch i ti am ei berffeithrwydd ef, yn diolch i ti am ei fuddod yn dod i'r byd yma iddo dderbyn dasg o ddod i fyd a fyddai yn ei wrthod, yn ei gesau, yn ei groeshoelio. Ac o Dduw, i ni yn diolch iddo fynd yn ifydd i'r groes gan gymryd ein cosb ni arno ef ei hun. Ac felly o Dduw, i ni'n llawenhau o sil i sil a wrth gofio am yr atgyfodiad o'r bedd. Iddo godi yn fuddugoliaethus o'r bedd a choncro marwolaeth a phechod a Satan. Concrodd e uffern wrth atgyfodi o'r bedd. Felly yw ni'n diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, bod modd i bechaduriau derbyn maddeiant pechodau. Ac felly o Dduw i ni'n diolch i ti am y newyddion da sydd ar gael, ac i ni'n gofyn i ti fod gyda ni yma yn yr oedfa hon, i ni'n gofyn am dy ddiogelwch, i ni mor ymwybodol o ymysodiadau yr un drwg sydd yn dod i amharu ac i
i ddinistrio'r hyn sydd ohono ti, ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti, i'n helpu ni, i'n diogelu ni, i arwain ni yn ein haddoliad o Dduw. Maddau ni am ein gwendidau ac yn gofyn i ti o Dduw i ddod un plith i'n helpu ni wrth i ni geisio dy wyneb di, wrth i ni geisio gyhoeddi fforddiau chawdwriaeth, wrth i ni geisio dyrchafu dy enw ac i foliannu dy berson. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod lawr un plith i gadw'r un drwg i ffwrdd, i ni yn gofyn am ein meddyliau ni o Dduw ar i ni gadw'n golwg yn llwyr arna ti. Ni'n gofyn i ti nerthu ni yn gorfforol, yn feddyliol, yn ysbrydol, a bydd ein haddoliad yn dy blesio di y prynhawn hwn. I ni yn cyflwyno'r holl ddydd i ti yma ac ar hyd a lled ein gwlad, bendithiad y blant o Dduw. I ni'n cyflwyno bob yr un i ddofal di, bendithiau hoedfawn, lle bynnag ymaint o Dduw, i ni'n gweddio byddi ti yn dod ar ryw galondyd i'th blant. Y bydd na bresenoldeb yr arglwydd i'w deimlo gan bob yr un ohonom. O Dduw, te'r tywallt a ysbryd arnom. I ni yn gofyn am tywalliad mawr o'r ysbryd arnom ni yn bersonol ac hefyd arnom ni fel dy bobl yma ac yn hefyd yn ein gwlad y byddwn ni yn cael gweld tywalliad o'r ysbryd glân unwaith eto ar ein gwlad fel yn y dyddiau a fi. I ni'n gofyn am ddyddiau gwell unwaith eto y byddi di yn dychwelyd un plith. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod lawr, agor ein llygaid o Dduw i ni cael gweld ein hangen, i cael gweld rhyfeddod yr arglwydd Iesu Grist, a rhyfeddod yr Efengyl. Agor meddyliau ein deallusrwydd o Dduw, i ni'n gofyn byddwn ni'n dod i ddeall yr hyn yr wyt ti yn ei ddweud yn dy air. Rho'r deallusrwydd hynny i ni i ddeall yr Efengyl yma, rho'r awydd i ni fynwesu yr Efengyl yma o Dduw. Te'r gweithio yn ein plith, mawl a clod i'th enw di. I ni felly o Dduw yn cyflwyno'n hamser i ti nawr. Te'r bendithiau ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu Emerydd 288, mi glywaf dyner lais yn galw arna fi ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. 288 gen i sefyll i'w chanu.
Dawain testyn heddiw o Isaiah, penod 48 a ar ddeunawfed adnod 18. Isaiah 48 adnod 18. O na ran dawsyd ar fy ngorchmynion, yna y buasau dy heddwch fel afon, a'r gyfiawnder fel tonnau y môr. Cofio fel plentyn yn cael rhybydd sawl tro, mae chwarae'n troi'n chwerw. Ac fel plentyn, efallai ddim yn deall yr dywediad yna, ddim yn deall beth oedd hynny'n golygu, bod chwarae yn troi'n chwerw. Ac yn aml yn gallu deall rhywfaint o beth yn ei olygu, ac falle yn teimlo bod hyn yn rwystyr ar fwynhad a cael ein ffordd ein hunan. Ond yr hyn o brofiad oedd yn wir bod chwarae yn troi yn chwerw. Hyn yn sicr yn wir yn blentyn, efallai tra'n chwarae yn wirion, efallai yn chwarae ymladd, efallai yn yr ystafell neu le bynnag oedd e, ac efallai byddech chi'n neud rhywbeth, efallai wrth chwarae yn dechrau yn cael hwyl, mi fydde rhywun yn brifo'r llall ar ddamwain, neu ddim yn sylweddoli'r hyn yr oedden nhw'n ei wneud, ac yna mi fydde'r plentyn arall, neu pwy bynnag chi eich hunan, yn mynd yn grac, ac falle bod yr chwarae ymladd yn troi'n ymladd. Ac felly, mae chwarae yn troi yn chwerw. Ac hyn yn wir i blentyn, ond hefyd mae'n wir mewn bywyd ac yn gyffredinol. Hyn sydd yn wir, nid yw pobl yn hoffi derbyn cyngor, a ddim yn hoffi cael eu cywiro, a phan ceir rhybydd yn y cywiro hefyd, yn aml mae yna rhyw fath o atgasedd a gwrthodiad o ryw fath, ddim yn fodlon cael eich cynghori. A dyma efallai sydd yn Isaiah 48 yn yr adnodau ni'n edrych arno heddi. Dyma sydd yn wir bob dydd o'n cwmpas, ac efallai yma ni'n plith, ac yn y byd yn gyffredinol, pan yn dod wyneb yn wyneb ar Efengil. Mae'r adnodau yma'n berthnasol am rai sydd wedi bod o dan cliw yr Efengil ers blynyddoedd ac dydych chi dal ddim wedi ymateb. Hefyd, am y sawl sydd wedi troi cefn yn llythrenol, mae'r adnodau yma yn berthnasol iddyn nhw, efallai ddim yma i glywed y geiriau, ond pwy a wyr, trwy ragluniaeth efallai byddant yn gallu clywed y neges rhywle arall. Ond yn sicr, maent wedi troi cefn am yr geiriau yma'n berthnasol iddyn nhw, ac ein gweddi yw y byddech yn ymateb i'r rybuddion Isaiah yn yr adnodau yma. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y gwahoddiad sydd yn yr adnodau ac yn arcerydd ac yn olaf yr arddewid sydd yno gan Isaiah. Gwahoddiad yn gyntaf, adnod 16. Neshewch ataf, gwrandewch hyn, ni leferais o'r cyntaf yn ddirgel, y pryd y mae hynny yr ydwy fynnau yno, ac yn awr yr arglwydd Dduw a'i ysbryd am hanfonodd. Wel, beth bynnag yw cyflwr eich enaid chi yma'r prynhawn hwn. Pa bynnag mor bell yr ydych o'r arglwydd. Os mae eich tro cyntaf yma yn yr oedfa, neu y canfed neu'r milfed tro i chi fod yn yr oedfa, os mae dychwelyd i gliw yr Efengil i chi wedi blynyddoedd o grwydro, pwy a wyr beth yw eich sefyllfa, ac yr un yw y neges. Adnod 16, nesewch ataf, gwrandewch hyn. Yma na gyfrifoldeb arnoch chi. I ni'n gwybod fod y cyfan o ras ac o ddiw, ac efallai os ych chi wedi cael eich magu ar aelwyd cysnogol i chi wedi cael eich dysgu, os wedi cael eich dysgu'n gywir, bod iachawdwriaeth yn llwyr o ddiw ac o ras, ac na fedrwch chi wneud dim byd i ennill iachawdwriaeth, ac efallai wrth feddwl am hynny eich bod chi'n meddwl nad oes dim byd i chi fod i wneud. Ac efallai chi'n meddwl does dim rhan gyda chi chwarae, chi wedi clywed y tro bod iachawdwriaeth yn llwyr o ddiw a'r cyfan o ras, ac efallai eich bod chi wedi dod i'r casgliad, does dim ganddoch chi i'w wneud felly, ac felly chi'n eistedd ac yn aros i rhywbeth i ddigwydd, ac efallai'n cyfiawnhau eich gwrthodiad o'r Efengil. Ond yr hyn i ni weld bod yna gyfrifoldeb arnoch chi, dewch, nesewch, agosewch, gwrandewch. Dyma beth mae'n ei ddweud. Mae'n rhyfedd pan mae'r rhai sydd wedi proffesu neu yn honni ceisio. Pan chi'n ystyried y rhai sydd wedi proffesu iachawdwriaeth neu rhai sydd yn honni
eu bod nhw'n ceisio. Ac eto, dydyn nhw ddim yn rheolaidd yn dod I glyw yr efengyl. I'r sawl sydd yn proffesu credu, nid yw yn gwneud fawr o synwyr nag yw. Ni'n gwybod fel mae'r mynydd yn dweud, nesau at Dduw sydd dda I mi. Ond os yn honni eich bod wedi profi o Dduw eisoes, ac yna yn anaml yn nesau ato, mae yna rhywbeth o'i le, ond oes? Mae yna rhywbeth o'i le. Os ydych chi yn proffesu eich bod chi'n credu, ac eto yn anaml yn dod I dir arglwydd, ac yn anaml yn darllen ei air, ac yn anaml yn galw ar ei enw, ac yn anaml yn poeni am yr hyn y mae e'n I ddisgwyl ohonoch chi, yna mae'n rhaid bod yna rhywbeth o'i le rhywle. Yna, os ych chi'n honni ceisio, os yna rai fan hyn yn dweud eu bod nhw'n ceisio'r arglwydd. Yr hyn y dylsech chi ei wneud yw parhau geisio. Parhau nesau at Dduw. Mi fydde fe'n od iawn petai rwy'n yn dweud fy mod I'n ceisio, ac eto I gyd, dydych chi ddim yn aml yn dod I dir arglwydd. Eich bod chi'n clywed eu bod nhw'n ceisio, a chi'n llawenhau eu bod nhw'n ceisio, ond dydyn nhw ddim yn dod I dir arglwydd. Ac chi'n gofyn, wyt ti'n dod heno i'r cwrdd? Na, wedi blino heno, dwi ddim yn credu ddoi. Felly, yn yr un ffordd, os oes rhywun sy'n proffesu yn dweud, na ddoi ddim heno achos dwi wedi blino, mae'n eich chi amau ydyn nhw wedi deall. Yn enwedig os yw yn digwydd yn aml, yn gyson, nad oes awydd am pethau'r arglwydd. Neshewch ataf, gwrandewch hyn, dyna be fyddwch chi'n disgwyl yr rhai sydd yn ceisio. Nid gwir ceisio yw y sawl sydd yn dweud eu bod nhw wedi ceisio a ddigwyddodd dim. Mae yna lot yn dweud hynny, wel dwi wedi ceisio'r arglwydd, ond ddigwyddodd dim byd, ac yna mae'n rhoi'r fath o rhwydd hynt iddynt yn eu barn nhw I barhau I ddilyn eu llwybrau hunan. Ond beth fedrwn ni ddweud yw hyn, os ydyn nhw'n honni eu bod nhw wedi ceisio a ddigwyddodd dim, yna'r un peth sydd yn sicr ohonyn nhw, doedden nhw ddim wir yn ceisio. Doedd dim wir awydd yn eu cylonau. Mae angen bod yma yn hir arglwydd yn y lle cyntaf, yn does? Os nad ydych chi yma, ond nid yw hwnna'n arwydd nad ydych chi'n ceisio. Felly, os oes yna rai sydd nad ydynt yma, ond ydych chi'n credu dylsyn nhw fod yma, wel, byddwch chi'n meddwl, wel, a oes yna awydd? Falle bod yna reswm. Chi'n meddwl, yna reswm salwch, neu beth bynnag amgylchiadau. Ond pan mae'n digwydd sul ar ôl sul, wythnos ar ôl wythnos, mae'n neud I chi feddwl, wel, a oes yna awydd? Ydyn nhw wir yn ceisio? Oeddi'r rhain wir wedi gwneud proffes? Oeddi'r proffes yn iawn? Neu oedden nhw yn ceisio iachawdwriaeth? Be mae'n dweud fan hyn? Mae angen gwrando. Mae angen darllen amdano. Mae angen trefnu ein dyddiaduron I sicrhau does dim byd yn amharu ar wrandawiad o'r efengyl. Felly, mi fyddech chi yn disgwyl o'r rhai. Mi fydde Eseia yn dweud, nesewch ataf, gwrandewch. Gwrandewch, dyna be mae'n dweud. Mi fydde fe'n disgwyl wedi'r rhai sydd yn honni bod nhw'n ceisio, bydde fe'n pledu nhw, o na newch chi ddod yn agos ac I wrando. Mae'n wahoddiad I wrando ar Iesu Grist, yna beth mae Eseia yn dweud, gwrandewch ar Grist, y mae'r mab Duw yn mynd I ddod, gwrandewch ar beth sydd ganddo fe dweud, newsewch ato, gwrandewch ar ei eiriau, ar yr efengyl, yr hyn sy'n cael ei ffrigethu trwy weiswn yr arglwydd. Mae ei neges mor syml, mae ei neges mor eglur. Nid oes twyll am y neges, ers y cychwyn cyhoeddwyd yr efengyl mewn modd agored. Gwrandewch ar yr adnod 16 eto. Nesewch ataf, gwrandewch hyn, ni leferais o'r cyntaf yn ddirgel. Y pryd y mae hynny yr ydw I fynnau yno, ac yn awr yr arglwydd yw a'i ysbryd am hanfonodd. Ni leferais o'r cyntaf yn ddirgel. Does dim yn ddirgel o ran neges Iesu Grist. Dwi ddim yn guddiedig mewn un ffordd. Mae'n guddiedig mewn un ffordd o ran mi rydych chi yn ysbrydol farw ac yn ddall. Ond o ran y neges, does dim byd dirgel am y neges. Ioan 18 adnod 20. Yr Iesu atebodd iddo, mae fi a leferais yn eglur wrth y byd. Yr oedd yn bob amser yn athrawieithu yn y synagog ac yn y deml, lle mae'r Iddewon yn ymgynnull bob amser, ac yn ddirgel, ni ddywedais I ddim. Dim byd yn ddirgel. Does dim byd gwaith na chyhoeddi hanner efengyl, ond nid yw hwnna yn digwydd mewn sawl eglwys,
lle cer rhyw fath o efengil, ond nid yr efengil llawn, ac yma nhw'n teimlo, wel, dydyn ni ddim eisiau roed yr efengil llawn, achos mae hwnna'n dychryn pobl, fe fydd yn troi pobl i ffwrdd o'r efengil, ac felly beth maen nhw'n gwneud yw dewis a dethol beth maen nhw eisiau dysgu. Ond dim dyna beth i ni am wneud, ni am dysgu'r efengil gyfan. Ofnadw yw denu pobl i'r eglwys mewn modd twyllodrus, does dim byd yn gyd fan hyn, trefnwyd ffordd iachawdwriaeth cyn seiliad y byd. A beth ni'n dysgu fan hyn yw, nid oes dim ers hynny wedi wneud yn y dirgel. Cyhoeddodd Duw trwy'r proffwydi ei fod yn mynd i anfon ei fab Iesu Grist i waredu'r byd, i waredu ei bobl. Fe ddaeth Iesu Grist ar ôl i'r proffwydi sôn amdano, a ddim gadael dim byd yn dirgel. Cyhoeddwyd Iesu Grist ei fod yn mynd i ddod. Ac yna fe ddaeth Iesu Grist yn llawnder yr amser. Ac yn yr amser iawn, penodedig, fe ddaeth Iesu Grist i'r byd. A fe ddaeth ei bwrpas i waredu ei bobl. Fe ddaeth ei bwyntio ffordd iachawdwriaeth. Ac yna ar ôl i Iesu i ddod a chyflawni ffordd iachawdwriaeth ac iddo esgyn i'r neb, fe ddigwyddodd, fe ddaeth ei ddisgyblion, ei apostolion, ei weinidogion i gyhoeddi'r ffordd. Y sawl anfonwyd gan Dduw ac anerthwyd gan yr Ysbryd Glân i gyhoeddi'r efengil. Dyma beth sy'n digwydd fan hyn. Mae Esea'n dweud, nesewch at yr hyn sydd gennym ni ddweud am Grist. Mae'r gweision yr arglwydd wedi cyhoeddi'r ffordd iachawdwriaeth. Nesewch, grandewch. Fel y weddi yna o Dduw Graslon ac o'r llygaid fenaid i weld fy angen am waredwr. O na fyddech chi yn gweddio o agor fy llygaid i weld, i ddeall, dwi am agosau, dwi am nesau at Duw. Nesau at Duw sydd dda i mi. Wel, os ydych chi'n ceisio, beth y peth gorau chi'n neud, gwrandewch, dyna fe'n dweud, nesewch ataf, gwrandewch hyn. Nesewch at Iesu Grist. Nesewch at y mannau hynny lle fyddwch chi'n clywed am Iesu Grist. Rhyfedd yw honni eich bod chi'n ceisio ac eto chi ddim yn dod i dir arglwydd. Hyd yn oed fwy rhyfedd beth yw'r rhai sy'n proffesu eu bod nhw wedi dod i gredu ac eto pur anaml yw'r adegau lle maen nhw'n dod i dir arglwydd. Mae'n rhyfedd iawn i feddwl am rai sydd yn honni eu bod nhw'n credu ac eto ddim yn hir arglwydd. Ond os ydych chi yn ceisio, yna y peth gorau i chi wneud, dewch, gwrandewch. Wel, gadewch ni symud ymlaen yn ail at y cerydd. Gwrandewch adnod 17 ac 18. Fel hyn y dywed yr arglwydd y waredydd, Sanct Israel, mae fi yw yr arglwydd y Dduw, yr hwn wyf yn dy ddysgu di wellhau, gan dy arwain yn y ffordd y dylid trodio. O na randawsyd ar fy ngorchmynion, yna buasau dy heddwch fel afon, ath gyfiawnder fel tonnau y môr. Dyna chi gerydd. Mae e fel chwarae yn troi'n chwerw. Yn dweud, o na fyddech chi wedi gwrando. Petai chi wedi gwrando fydde pethau'n wahanol. Mae hyn mor wir. Mae'n bywydau bob dydd, pan mae'r rhieni yn rhybuddio plant ac yn ei cyrryddu ac yn dweud, dwedes i petai ti wedi gwrando fydde hyn ddim wedi digwydd. Ac hyd yn oed yn well, hyd yn oed, bydde pethau gwell wedi digwydd. Nid yn unig i ti wedi colli allan, ond mi fydde ti wedi cael dy fendithio petai ti wedi gwrando. Ac mae hwnna bob dydd yn ein magwraeth o ran bywyd yn gyffredinol. Ond yn nhermau'r efengil, llawer mwy pwysig, llawer mwy difrifol yw'r cerydd a'r hybydd. Mae yna fwy yn hyn. Na rhywun yn gwrthod cyngor o ran moesau cyffredinol wrth i'r byd gynghori y byd ar sut i fyw. Yn aml y mae'r byd yn gwrthod y cyngor ac yn dioddef oherwydd hynny. Mae'n wir bob dydd. Chi'n clywed pobl y byd yn cynghori'r byd ar sut i fyw. Ac yna mae yna rai yn gwrthod ac maen nhw'n colli allan oherwydd hynny ac yn cael un am yn ei drwbl. Ond mwy dyfrifol yw ymwrthod ar efengil. Gwelir colli allan ar raddfa anferthol. Nid yn unig i chi'n mynd i wynebu barn, ond i chi'n colli breintiau a bendithion. Dyma'r rhybydd fan hyn. Os na newch chi wrando ar yr efengil, yna chi'n mynd i colli allan ar freintiau a bendithion ac fe fyddwch chi'n cael eich barnu. Beth am chi sydd wedi clywed yr efengil ers yn fach? Fel hyn adnod 17, fel hyn y dywed yr arglwydd y waredydd. Sanct Israel,
Mae fi yw yr arglwydd y Dduw, yr hwn wyf yn dy ddysgu di wellhau, gan dy arwain yn y ffordd y dylid rodio. O na randawsut ar fy ngorchmynion. Yna buasai dy heddwch fel afon, a'r gyfiawnder fel tonnau y môr. O, fe gawsoch i'r cyngor gorau yndo. Chi sydd wedi'ch magu ar ei lwydydd, fe gawsoch i'r fraint o fagwraeth Cristnogol. Fe gawsoch i'r cyngor gorau trwy'r efengil. Fe ddysgodd Iesu Grist i chi'r pethau gorau. Fe'ch arweinir ar hyd yr ffordd y dylsech chi ei rodio. Dyma yw'r cyngor gorau. Nid cyflwynir chi ffordd gellir fod yn fuddiol. Dim dyna beth i chi wedi cael. Dyna beth mae'r byd yn ei feddwl. A falle bod rhain o chi feddwl fel hyn. Wel iawn, falle bod y fagwraeth wedi bod yn eitha da, ond ei fod yn un ffordd o lawer. Mae yna gryfyddau eraill, a mae nhw wedi cael eu magu ar grefydd ac ar foesau ac ar pob math o bethau, ac falle bod nhw'n iawn, a falle bod chi'n meddwl fel hyn. Ond nid dyna be mae Eseia yn dweud, nid dyna be mae Iesu Grist yn dweud. Nid cyflwynir chi ffordd gellir fod yn fuddiol o ran yn eitha da i chi fel ffyrdd eraill. Ond mae'r efengil yn dweud mae hon yw'r unig ffordd. Mae'n dweud fan hyn, gan dy arwain yn y ffordd y dylid rodio. Dyna beth yw'r efengil. Mae Iesu Grist yn arwain chi yn y ffordd y dylech chi rodio. Ac does dim dewis. Fe ddylsech chi ddilyn y ffordd yma. Fe rhybuddir dro ar ôl tro. Fel yr Iddewon, fe gawson nhw bob cyfle i dderbyn yr efengil. Ond gwrthod bu hanes yr Iddewon ac i'r mwyafrif llethol parhau i wrthod y mae'r Iddewon. Ac mae hyn yn wir o rai yma i chi'n gwrthod gwrando, yn gwrthod nesau at Duw, yn gwrthod derbyn ei fendithion. Mai dyma yw'r ffordd orau, yr unig ffordd, y ffordd hon yn ffordd llawn bendithion, y ffordd sydd fwyaf llesol ym mhob ystyr yr gair. Dyna beth ni'n dweud, dyma'r ffordd, nid un ffordd, nid un o lawer, yr unig ffordd, ac i ni'n gwybod mai dyma'r ffordd orau. Mae fi yw'r arglwydd y Dduw, yr hwn wyf yn dy ddysgu di i wellhau. Mae yn eich dysgu chi, y ffordd sydd yn llesol i'ch enaid. Ond hyn sydd yn wir ohonoch chi, yma rhai ohonoch chi, eich bod yn mynnu dilyn llwybr arall. Llwybr sydd yn edrych yn iawn i chi, ond sydd yn ôl gair Duw yn arwain at distriw. Mae'r ysgrythur yn dweud bod yna ffordd sydd yn ymddangos yn iawn, ond sydd yn arwain at distriw. Be mae adnod 18 yn dweud? O na randawsyd ar fy ngorchmynion. O na fyddech chi'n gwrando. O na fyddech chi'n eistedd i fyny ac yn ystyried y ffyrdd yma. Ond beth sydd yn digwydd? Mae'n rhyw fath o trwmgwsg yn dod drostoch chi. Mae rhyw fath o llen anferth yn dod lawr ar eich pennau chi ac i chi meddwl, o na i ddim gwrando ar hyn, ac i chi meddwl am rhywbeth arall, am dilyn rhyw lwybr arall, ac mae rhyw freuddwyd fan hyn a rhyw freuddwyd fan draw, ac i chi'n clywed yr efengil sil ar ôl sil, ac chi wedi cael eich rybuddio. Chi wedi cael eich rybuddio fel hyn y dywed yr arglwydd o waredydd Sanct Israel. Mae fi yw'r arglwydd y Dduw, yr hwn wyf yn dy ddysgu di wellhau, ac yn dy arwain yn y ffordd y dylid rodio. Dwi wedi dy ddysgu di. O na randawsyd ar fy ngorchmynion. O na fyddech chi'n gwrando. A beth mae'n dweud? Yna y buasai dy heddwch fel afon, a'r gyfiawnder fel tonnau y môr. O na fyddech chi yn gwrando ar gweld yr hyn sydd orau ar eich cyfer chi. Mae mor anodd yn diwedd i geisio perswadio pobl mae dyma'r ffordd. Ni'n gwybod ei bod nhw'n ddall ac yn farw ac yn dyheu am y byd, ond yna chi'n trial i dysgu nhw. I chi'n trial dangos y ffordd iddynt. O na randawsyd ar fy ngorchmynion. A gweld yr hyn sydd orau ar eich cyfer, o'r blynyddoedd o wastraff sydd wedi mynd heibio i lawer. Sawl un sydd wedi magu ar ei lwydydd Cristnogol ond wedi dilyn llwybr anghywir ac wedi troi cefn ar yr hyn sydd orau. O na randawsyd ar fy ngorchmynion. Mae chwarae'n troi'n chwerw, ond i chi ddim yn ei weld e. A hyd yn oed pan mae chwerwder bywyd yn dod, i chi'n meddwl, wel, falle na i barhau a falle bydd pethau'n gwella mewn ychydig ac yn parhau ar y llwybr ac yn dal i wrthod. O na randawsyd ar fy ngorchmynion. A ydych chi am yr hyn sydd orau i chi. Yn sicr,
Gwelir bendithion tymhorol hefyd. Dyma'r addewidion sydd fan hyn. Mae yna bendithion tymhorol, corfforol. Mae rai hyd yn oed materol o dro i dro. Mae yna bendithion yma'r arglwydd yn rhoed i'w blant, ond y bendithion mwyaf yw yr rhai tragwyddol. Yr hyn sydd orau i'ch enaid tragwyddol. Felly beth dylech chi wneud? Nesewch ataf. Gwrandewch hyn. Gwrandewch. O na fyddech chi'n deffro ac yn gwrando ac yn nesau. Beth yw nesau? Nesau a Duw sydd â i mi. Sut fedrai nesau? Wel, yn sicr, un o'r ffyrdd fwyaf rhwydd yw nesau yw ddod i'r oedfa. Yw dod i'r oedfa. Mae yna lawer yn does na yn chwilio am esgusodion. Wastad rhyw esgus. Ond mae'n rhyfedd yn diwedd. Pan mae'r esgus yn dod i dir arglwydd, ond eto i gyd, bydd yr un esgus byth yn cael ei ddefnyddio petai rhywbeth maen nhw eisiau wneud. Petai rhyw trip i lan y môr, neu trip i'r dre, neu trip i rhyw dibwyta, neu rhyw briodas, neu rhyw wyliau. Mi fydd yr esgus i chi newid i ddefnyddio ar gyfer peidio dod i'r oedfa, fyddech chi ddim yn defnyddio hynny ar gyfer rhywbeth arall. Mae'n rhyfedd, dyw'r rheini ddim yn nesau nagyn. Dyw'r reina ddim yn nesau ac yn gwrando ar air Duw. Dyn nhw ddim yn agosau, achos does dim awydd yn nhw, ond maen nhw'n twyllo hunan. Beth yw nesau a Duw? Ond chi'n penderfynu dyma sydd ore. Rhaid i fi ddysgu mwy. Rhaid i fi ddod i'r oedfa. Rhaid i fi fod yma yn y lle cyntaf. A pan dwi ddim yn gallu bod yma, dwi'n deheu am cael bod yma. Ac yna mewn adegau eraill, beth ydw i'n neud? Nesau a Duw, beth sy'n angen fi wneud? Darllen ei air. Mae rai fi agor ei air a darllen yr ysgrythur. Beth arall? Darllen ei weision am yr hyn mae'n dweud am air Duw. Darllen llyfrau da. Beth arall sydd angen fi wneud? Cael cymdeithas ar saint. Mae hynny'n beth da i ganu ei glodydd. Dyna yw nesau a Duw. Gwrandewch. Ac yna pan yn dod, bod chi'n rhoi'n eich gorau glas, ac falle'n gweddio hefyd ar y cychwyn, o Dduw graslon, agor llygaid fenaid, agor fy nghlustiau i fi cael clywed, agor fy llygaid i fi cael gweld. Gad i fi ddeall, gad i fi ddeheu, gad i fi sychedu fwy. Dyna beth yw ni wedi cyffwrdd yn ddiweddar a syched yn dod. Beth yw syched? Syched yw bod angen diod arnoch chi. Mae'ch cech chi'n sych. Os oes syched arnoch chi, beth ych chi'n neud? Chi'n mynd i gael diod o ddŵr neu cael rhyw diod arall mwyn helpu chi dorri'r syched. Dyna beth yw sychedu. I chi'n chwilio am ddŵr. Wel, os oes syched arnoch chi, os oes awydd arnoch chi, os ydych chi'n ceisio yna nesewch. Dyna be mae Isaiah'n dweud. Nesewch ata fi. Dangoswch bod chi ymngheisio. Gwrandewch ar fy ngeiriau. Dewch a gosewch ataf. Wel, yn drydydd, beth yw'r addewid ni wedi gweld? Bod yna wahoddiad i nesau ac i wrando. Dyna'r gwahoddiad. Mae'r gwahoddiad i chi. Mae'r gwahoddiad i rai ti fas. Mae'r rhai sydd yn gwrando ar y we. Y gwahoddiad yw nesewch ataf, gwrandewch a gosewch at Grist. Dewch, rhowch eich lle, rhowch eich hun yn y lle mae gair Duw yn cael ei ffrigethu. Yna, gwrandewch ar y cerydd. O, na randawsyd ar fy ngorchmynion. Yna buasad y heddwch fel afon ath gyfiawnder fel tonnau y môr. Dyna'r addewid i chi fyna. Mae yna gerydd ac mae yna addewid. O, petai chi wedi gwrando. Dyna ddisgrifiad o'r hyn sydd yn wir o'r sawl sydd yn eiddo yr efengil. Dyma i chi yr rhai sydd yn eiddo wedi mynwesu'r yr efengil. Addewir bendithion sydd yn llifo fel yr afon. O, chi erioed wedi gweld afon? Gan amla, mae yna afonydd, dwi ddim yn tybio bod yr afonydd yng Nghymru erioed wedi peidio ar llifo. Mae yna gymaint o law yn ein gwlad ni, fydd ar afonydd yn llifo lawr o top y munud drwy'r amser. Mae'r hyfes y mae drwy'r amser yn llifo. Mae'r llynnoedd yn cael ei llenwi mor llawn. Ac mae'r dŵr yn dod lawr. Os ewch chi eistedd bwys unrhyw afon, dyna beth tybyn ni welwch chi'n ein gwlad ni o leia. Y llifo a'r llifo'r dŵr yn dod. A mae'n ddiddiwedd, mae'n dod trwy'r amser. Dwi ddim yn stopio, mae'n cario ymlaen. Mae yna bentyrau o ddŵr, galwyni o ddŵr yn llifo lawr ochrau'r mynyddoedd. A dyna'r darlun fan hyn o fendithion y saint, daw bendith ar ôl bendith, ar ôl bendith, ar ôl bendith, fel afon yn gorlifo.
Petai'r Iddewon wedi gwrando ar orchmynion yr arglwydd. Petai nhw wedi fyddhau i'w air, yna ni fyddant wedi cael eu coethiwo. Dyna be mae Eseia'n dweud wrthyn nhw. Petai chi wedi fyddhau, petai chi wedi gwrando ar yr Efengyl, ni fyddech chi wedi cael eich coethiwo, mi fydden ni wedi eich bendithio chi. Ni fyddant wedi dioddef o lawer arglwydd yn ei barnu. O'r fendith fydde wedi bod i chi Iddewon ffôl. Ond be wnaethoch chi? Fe wnaethoch chi wrthod yr Efengyl. A dyna beth wnaethon nhw parhau i wneud, yw gwrthod yr Efengyl. Be maen nhw'n wneud heddi? Parhau i wrthod yr Efengyl ac i wrthod Iesu Grist. Be mae'r Iddewon yn wneud? Be wnaethon nhw adeg Iesu Grist? Yr union un peth a wnaethon nhw yn yr Hen Testament. Fe wnaethon nhw wrthod Eseia. Fe nath Eseia pregethu am Iesu Grist. Be nath yr Iddewon? Gwrthod i fyddhau, gwrthod gwrando. Beth ddath? Fe ddath na farn arnynt gan fod ti coethiwo. A mae Eseia'n dweud, o, na randewsyd ar fy ngorchmynion. Yna, buasai dy heddwch fel afon. Ath gyfiawnder fel tonnau môr. O, petai ti di gwrando, petai chi di gwrando, mi fydda na fendydd. Ond yr hyn sydd yn wir o'r Iddewon amser Crist yw, nid yn unig iddyn nhw wrthod Iesu Grist, ond feithon nhw allan o'i ffordd i rwystro eraill rhag ei ddilyn. Dyna chi lefel y gwrthodiad. Mae hyn oed yn waith. Nid yn unig iddyn nhw i wrthod, ond nhw i beri i eraill i wrthod. Matthew 23 a 23, eithir gwai chwi ysgrifenyddion a phariseaid rhagrithwyr, canys yr ydych yn cael teyrnas nefod o flaen dynion, canys chwi nid ydych yn myned i mewn, a'r rhai sydd yn myned i mewn, nis gadewch i fyned i mewn. I chi'n gwrthod gadael i bobl eraill i fynd i mewn, chi'n gwrthod gadael iddyn nhw glywed yr Efengyl. Yr holl gyfleoedd i glywed, ac i dderbyn ac i fyddhau, ac eto dal i wrthod ac i droi. Dyna yw pechod. Dyna gyflwr marwedd yr enaid. Dyna cyflwr o ddallineb ysbrydol. Chi yma heddi, yr holl gyfleoedd i chi wedi gael. Petai modd i ni restru y cyfleoedd i chi wedi gael i wrando ar orchmynion yr arglwydd, ei rybuddion, ei gerydd, ei bregethu am farn, ei bregethu am faddeuant, yr holl gyfleoedd. Petai ni'n rhoi nhw gyd mewn ar adegau hynny, efallai sy'n un o dweud, ar adegau hynny pan dath yr ysbryd ac agosau atoch chi ac yn dangos i chi rhywfaint. Fa petai'n curo ar y drws. Yr holl gyfleoedd i chi wedi cael, yr holl ragluniaethau i chi wedi cael yn eich bywyd, sydd wedi peri, na randawsyd, y ragluniaethau sydd wedi gwneud i chi eistedd i fyny a gwrando, falle am eiliad fach, a fod chi'n meddwl, fe ddylen ni wrando ar hyn, mae hwn yn bwysig i fi. Beth am yr holl gyfleoedd? A mae Luc yn dweud yn pennod 19 adnod 42, gan ddywedyd, pe gwybiasu titha ie yn dy ddydd hwn, y pethau y berthynant i heddwch, eithir y maint yn awr yn guddiedig oddi wrth dylygaid. O, dydych chi ddim yn gweld. Chi'n sicr ddim yn gallu gweld. Mae does dim byd eniadol am yr Efengyl. Chi wedi clywed, falle dyma fel i chi'n teimlo heddi, chi wedi clywed yr Efengyl. Chi wedi gwrando ar lefel y glist o leia. Ac i chi'n dod i'r casgliad, does dim byd eniadol am yr Efengyl. Caethiwed yw y cyfan i chi. Pan i chi'n gweld ffrindiau ysgol a ffrindiau coleg a'r pleser maen nhw'n cael yn y byd ac yr holl brofiadau maen nhw'n cael a'r mwyafrif yw nhw. Maen nhw yn y mwyafrif, mae'r mwyafrif ohonyn nhw yn ymddangos fel eu bod nhw yn cael pleser. Ac yna i chi'n edrych ar yr Efengyl ac i chi'n gweld rhyw fath o gaethiwed yw e i chi. Na does dim cysur yn yr Efengyl, does dim heddwch, does dim llawenydd hyd y gwelwch chi. Ond yr hyn y mae Eseia'n ei ddweud am yr Efengyl yw wrth nesau at Dduw, wrth ddod a droed y groes. Yna y ceir holl bendithion yr Efengyl yng Nghrist. Dyma beth mae Eseia'n dweud, fe gewch chi faddeuant am bob un pechod. Fe fydd y bendithion yn llifo megis afon. Sut mae hyn yn bosib? Wel, i ni'n gwybod hyn, mae Iesu Grist wedi dioddef ar y groes.
fe gymerodd ein cosb ar y groes. Dyna beth nath e. Wrth iddo fynd i'r groes, fe nath y tad ei gosbi fe. Fe dywallodd y tad ei ddigofaint ar ei fab. Yn lle ni, fe at Iesu Grist fel ein cynrychiolydd ni. Ac fe ddwedodd gymera i'r gosb yn ei lle nhw. Ac fe gymerodd ei gosb. Ac wrth i'r hoelion fynd i'w law e. Ac i'r gwaywff o'n i'w ochr e. A'r goron draen ar ei ben e. Fe lifodd y gwaed allan o'i gorff. Ac fe ath y bywyd allan ohono. Ac wrth i'r gwaed lifo, mae'n ddarlun y gallwn ni cael ein golchi yn ei waed ef, achos dyna sut delio Duw y Tad gyda'n pechod ni, fe gosbodd ei Iesu Grist, ac mae'n dweud wrth ddod at Iesu Grist, i ni'n gallu derbyn y maddeuant a derbyn y glanhad. Wrth ddod ato, fe gawn heddwch a Duw, achos dyma'r ffordd y trefnodd y Tad i bechaduriad cael heddwch ar Tad. Yma yna heddwch rhyngom ni a Duw, lle nad yw Duw yn elyn i ni bellach. Wrth ddod at Grist, wrth ddod at droed y groes, beth i ni'n ei dderbyn? I ni'n derbyn heddwch a Duw, i ni wedi dod yn un o'i deulu. Mae'r tad yn fodlon ac aberth ei fab. Fe ceir heddwch cwdwybod. Mae Iesu Grist yn delio a briwiau euogrwydd. Trwy ei waed mae'n iachau'r enaid yn llwyr. Can fendithion bod yn rhan o deulu'r arglwydd, ein mabwysiadu i'w deulu. Dyna'r bendithion. Y bendithion sydd yn para oes tra gwyddordeb. Mae fel afon yn llifo, yn barhaol, yn gorlifo gyda bendithion. Mabwysiad, rwyf yn aelod o'i deulu. Os ydw i'n aelod o'i deulu, beth mae hwnna'n golygu? Mae gen i etifeddiaeth anllygredig, dihalogedig, ac yng nghadw mi yn y nef. Dyna i chi, mae'r bendithion yn ddiri. Pan dwi'n cofio fy mod wedi mabwysiadu, beth mae hwnna'n golygu? Mae gen i dad nefol i alw arno, ac mae'n gofalu amdano. Trwy dryswch bywyd, mae'n gofalu amdano. Nawr fy Iesu yw fy arglwydd am brenin. Fe fydd e'n fe amddiffyn ni trwy trealon bywyd. Pan mae pethau'n anodd, pan dwi'n unig, mae'r Iesu'n dod ac yn dod fel un ac yn fy mynwesu fi. Dwi'n un o'i deulu fe. Dyna'r afon sydd yn llifo o fendithion yr efengil. Pan i chi wedi dod at droed y groes ac wedi derbyn maddeuant pechodau ac yn dod yn un o'i deulu, mae yna fendithion ar ôl bendithion. Ac mae e'n amddiffyn ac yn ein harwain ni tan y bydd ein ffydd yn diflannu ac yn troi'n olwg ac y cawn ni weld wyneb yn wyneb. Gwrandewch ar y bendithion sydd yn parhau yn y benod, adnod 19, a buasau dy had fel y tywod. Dyna beth oedd Eseia'n dweud wrth yr Iddewon. Dyma beth fydde wedi digwydd. Dyma beth yw chwarae'n troi'n chwerw. Allech chi ddweud ar y lefel isel yna? Chi wedi cael eich rybuddio? Ond mae wedi troi yn eich erbyn chi pam i chi wedi colli'r bendithion yma. Dydy'r rhain ddim yn eiddo i chi nawr. Gafoch chi'ch caeth iwo. Dyma be fydde wedi digwydd a buasau dy had fel y tywod. A Capel dy gorff fel ei reianef, ni thorasid ac ni ddinistriasid ei enw oedd i gerfymron. O, byddech chi wedi cynyddu a chryfhau. O na be wnaethoch chi gwrthod yr efengil, gwrthod Iesu Grist, gwrthod yr gorchmynion i fyddhau. Adnod 20, ewch allan o Babylon, ffowch oddi wrth y Caldead, a llef gorfoledd mynegwch ac adroddwch hyn, treithwch ef hyd ei thafoedd y ddear, dywedwch gwaredodd yr arglwydd ei was Jacob. O, cyhoeddwch yr hyn yr ydych wedi derbyn, os yn i fyddhau. Cyhoeddwch am y gwaredwr. Adnod 21, ac ni sychedasant pan arweiniodd hwynt yn yr anialwch. Gwnaeth i ddwfr bystyllio iddynt o'r graig. Holltodd y graig hefyd ar dwfr a ddylifodd. O, dyna chi bendithion yr oedd Eseia yn pwyntio ato. Dŵr yn bystyllio o'r graig. Wel, ni'n gwybod am hanes yr Iddewon, ond chi sydd yn llwythog wedi blino dan bwysau'r byd a phechod ac euogrwydd wrth wrando, wrth i fyddhau, wrth gredu a ddewidion Iesu Grist, mae yn eich glanhau, mae yn eich golchi chi, mae yn eich bendithio chi. Mae'r bendithion yn pistillio allan o'r graig i chi. Mae'ch syched yn cael ei gyrraedd i chi'n dod a chi'n cael cymryd o'r Iesu. Mae'n torri ar y syched. Wrth i chi ddod ac yn bwyto honno, mae e'n mynd i'ch bodloni chi. Wrth i chi ddod at y graig allech chi ddod Iesu Grist ei hun, mae e'n rhoi cadernid i chi, mae e'n eich bendithio chi. O, na ni randawsyd.
Chymod, beth sydd yn digwydd yw hyn. Os ydych chi'n gwrando, petai chi di gwrando. Fydda'r bendithion di bod yn anferthol, yn dragwyddol. Byth yn dod i ben, unwaith yn eiddo iddo ef am dragwyddoldeb. Ac yna mae'n addo eich arwain a'ch bendithio trwy fywyd, trwy treialon yn sicr, trwy cyfnodau anodd yn sicr. Dwi'n dweud na fydd na gyfnodau anodd, ond yr hyn mae'n dweud fe fydd na fendithion, a mwy o fendithion nag ych chi'n gallu dychmygu. Fe fyddwch chi'n cael fwy o lawenydd na fyddwch chi wedi cael beth chi ddim. Does dim llawenydd yn y byd, mae llawenydd nhw dros dro. Mae pleser nhw dros dro, ond mae'ch llawenydd chi yn barhaol. Nawr randawsyd, na fyddwch chi wedi nesau, na fyddwch chi wedi dod. Chi sydd yn gwrthod. Chi'n colli ar hyn i gyd, fel digwyddodd i'r Iddewon. Fe gollon nhw'r bendithion. Ac yn parhau i golli bendithion yr Efengyl. Ond mae'n dweud ar ddiwedd y benod adnod 22, nid oes heddwch medd yr arglwydd i'r rhai aniwiol. Nid oes heddwch medd yr arglwydd i'r rhai aniwiol. Does dim. Gewch chi ddim. Falle gewch chi rhyw heddwch tymhorol. Falle bydd pleserau'r byd yn lleddfu am gyfnod bach byr. Ond bydd e ddim yn para, a bydd e ddim yn heddwch go iawn. Beth yw rhyw fath o cuddio y boen sydd ganddoch chi. Mae fel cymryd rhyw dabled ar gyfer cur pen. Ac efallai bod e'n lleddfu rhywfaint am ychydig, ond mae'r cur pen yn dod yn ôl. A falle am yr eiliadau yna, chi'n meddwl, dwi'n teimlo'n well nawr, ond yna ar ôl chydig oriau, mae'r boen yn dod yn ôl. Ac dyna beth mae pleserau'r byd, fel mae'n lleddfu, falle, o'n sicr am rhywfaint, am gyfnod byr, ond dwi ddim yn delio gyda'r broblem. Nid oes heddwch medd yr arglwydd i'r rhai aniwiol. Does dim. Gewch chi ddim. Na fyddech chi wedi gwrando. Ond yr ateb yw hyn, nesewch ataf. Gwrandewch hyn. Ni leferais o'r cyntaf yn ddirgel. Y pryd y mae hynny ar y dwy funnau yno, ac yn awr yr arglwydd ddiw am hysbryd am hanfonodd. Fel hyn y dywed yr arglwydd y waredydd. Sanct Israel. Dyma be mae'n ei ddweud. Mae fi yw yr arglwydd y ddiw, yr hwn o'i fynd y ddysgu di wellhau, gan dy arwain yn y ffordd y dyledrodion. Mae'n eich dysgu chi yma i'w rando. Mae'n eich dysgu chi i ddilyn. Mae'n dysgu chi y ffordd y dylech rodio. Na randawsyd ar fy ngorchmynion. Na fyddech chi'n gwrando. Achos petai chi yna bysau di heddwch fel afon, ath gyfiawnder fel tonnau y môr. Dyna beth yw'r addewid. Petai chi'n gwrando. Petai chi'n ei fyddhau. Petai chi'n dod at Grist, yna buasai dy heddwch fel afon. Fe fydd na fendithion ar fendithion ar fendithion. Dwi'n am yn dweud bydd popeth yn rhwydd, ond fe fydd na fendith ar ôl bendith ar ôl bendith, ac yna rhyw ddydd. Pan fydd ffydd yn diflannu, pan cawn dyrchafu ein golwg ac cawn weld Grist ei hun yn y nefoedd, yna fe fyddwn ni'n cael llawnder yr Efengyl. Beth i chi mynd i wneud? Mae'n bosib iawn yn diwe fydd na sil arall yn mynd, ac na randawsyd. Dyna beth sy'n bosib i ni wedi profi yn sawl sil, i ni wedi profi'n cannoedd o siliau. Lle mae'n rhai wedi bod yma wedi clywed, ond wedi gwrthod gwrando. Ond yr hybydd yw hyn, os na newch chi wrando, yna ni chawch heddwch. Ond os newch chi wrando, yna buasai dy heddwch fel afon, ath gyfiawnder fel tonnau y môr. Gadewch i ni weddio. Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengyl, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, i ni yn diolch i ti am y newyddion fod modd i bechaduriaid derbyn maddeuant pechodau. Dduw, i ni yn gweddio, fydd na rai yn nesau heddi. Fydd na rhai fydd yn gwrando, ac fydd na rhai fydd yn profi o'r bendithion sydd yn llifo fel afon. Teir gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 526, 526, os gwelir fi bechadur i'w ddydd ar ben fy nhaith. 526, gewn ni sefyll i'w chanu.
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi o hyd byth.